Nyob zoo kwv tij Hmoob, ces mej leej twg xav yuav zaub mus ua tshuaj no ces hu rau kuv kiag. Cov zaub mus no yog cov liam no yog liam tsais npias tab sis peb twb muab yog huv huv hab cov zaj tshav ntuj kuas cov lwg huv no qhuav tawg lawm, es peb li cov nruab zaub mus kiag. Ces kuv cov zaub mus no yog ib cov uas tseem tseem zwb hab kuv tsu thaum kuv tsu los sis ua huv no kiag. Peb muab kha muab daim lim ib hom du lug na, mej tus twg xav saib thaum kws kuv lim no ces kuv yuav tso video thaum kws kuv nyuam qhuav muab tej hom huv si cov lim du dab rau peb sawv daws saib na yom. Ces ib tsoom phooj ywg sawv daws xwb tseem kuv yog cov kws koj muag nruab kab no ces hov no no yom, hov no no ces txeeb pum, thaum puab tsu no ces puab xyuas sib sib lug nyim ces txeeb pum cov mov muv tis ua txo ntxawg nyob rau ntawm lub caij deeb no no yom. Ces puab tsi lim li, hab puab hlais cov mov muv tis huam xyaw ces puab tsu puab sib sib tsu ces txeeb pum txo ntxawg nyob ntawm lub caij deeb no ces cov ntawm no tej cov no nws puj sis tseem muaj muaj npuag hab tab muaj tsi heev no na, kuv twb xyuas xyuas xis lim thiab. Nws muaj muaj npuag hab no yom, tab sis cov pem no no ces muaj tej tsev muaj, muaj tej tsev tsi tshua pum muaj tab sis ua caag kuv thiaj ua lim huv dua los ti no na. Ces tus twg xav yuav cov ua tshuaj tej no ces ho hu xuv tooj rau kuv no yom, kuv tso kuv lub xuv tooj rau ntawm no hab no yom. Ces xaa txug mej tsev, mej tus twg xav yuav xaa txug mej tsev los mej kuv sim thuam maiv no yom. Sim ib yaam li nyob no tej sim muab dog tej cov tso huv saib nws puas li 20 30 feeb saib nws puas sav no yom. Yog mej muab dog sim yog tas dog tsi sav no, dog tsi sav tag no ces mej kuv yim xaa rov qaab tau rau kuv tau no yom. Kuv tsi yuav txaj li no yom. Ces yog mej sim yog tseem tseem li tag no ces mej mam yuav no no. Ces kuv tsi lees ua thaaj, kuv tsi lees tso thaaj tib xyaw li os. Vim tas peb yog ib tug yug tshaaj sij yug muv li no ces peb yuav tsum ua tseem tseem, ua huv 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 tseem tseem sij li luag tau yuav moog lwm zag luag ho rov yuav dua no no yom. Peb yug txhaj tsi poob qhua hab no yom. Yog tas yug ib ua tsi tseem rau luag yuav ib zag no ces luag coj moog cuav lawm no ces luag yuav hu teem tog nthe nthe yug hab lwm zag ces luag tsi yuav lawm no no yom. Peb tsi xaav ua phem li ntawd no yom, peb xaav ua kom luag yuav txhua nag txhua xyoo es yug yog ib tug yug muv yug tsi yog yug zag no xwb, yuav yug ib ntaj neeg muv ces yug ua kom zoo no na. Es kom thaum twg luag twb paub tas yug cov yog cov kws zoo es yug tsi lees kov yug tsi lees ua no no yom. Ces mej tus twg tsi ntseeg thaum kuv muab zoo li cas no ces ho caum kuv zaaj video moog no na. Kuv tsom hlo thaum muab zoo li cas rau peb sawv daws pum no yom. Ces ua ntej thaum peb yuav tsu zaub mus no ces kuv twb tau muab cov ntawv ntawm no no yom, cov ntawv ntawm no yog ib cov huv, huv them kuv nyuam qhuav rhu hlo lub neej ko lug xwb na. Ces muab lub lauj kaub no sau huv si, lub lauj kaub no ib txwm kuv yeej ua zaub mus li ces nws yeej huv huv no yom. Ces muab daim khees no, daim kws no thiaj daim kws kuv ntxhua huv si li na. Ntxhua huv si, lees huv si coj qhuav kuv nws qhuav tsi muaj lwg hlo no yom. Ces ntawm no mus muab zaub mus lawm no yom. Muab zaub mus sau no saib seb nam tiv muaj zib no na. Peb ua ib qho ua huv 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 hab ua qhuav qhuav heev li no yom, ces kuv ua cov zaub mus ko ua qhuav qhuav heev li, tus twg xav yuav los yuav, tsi yuav los nws nyob nws tsi puag li no yom. Ntawm no muaj zaub mus hab ces coj lug tsu, tsu rau kis cov no xwb na. Ces txawm tas peb muaj tseem teeg hab tsi muaj los peb mav mav kaus txheej sau, nws yeej muaj ib txheej nyob nruab nraab hab no yom, tab sis yog cov tsi muaj tseem teeg no ces tsi keev sib zug na. Kaus li no xwb tau lawm no. Saib kuv kaus no na, kuv kaus kaus cov nyuag zib kws foob foob ncauj xwb no yom, ces luag tej qha, nyob leej qha ces nyob leej tas cov kws twb foob ncauj lawm, cov zib kws twb foob ncauj lawm no ces cov ko nws mam li yog tseem, muab li ua tau tseem no na cov ko. Cov ko thaum ko nws mam li ua tau zoo zoo no yom, muaj ob ntees hab no yom, muaj ob ntees no ces ua hab, muab cov kaus rau huv no yom. kaus li no xwb. Ces muab ib txha xyoob yuav zij mus ua tshuam tias haj kws xwb cheem nkaus yog luag tuaj yuav yus li luag xwb tas ntshe nyob ntawm yus paam thaaj hab paam dej thiab huv ua tsis huv no yom. Hab kuv ua qhia rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tas xwb cheem nkaus tsis hais yog mej mus yuav los li lossis yog mej tsu mej li cov muag no no yom. Ces peb tsum ua kom huv huv hab ua kom txhob muaj dej txhob muaj cov mov muv xyaw cov zij ko no yom. Ib muaj dej ces ua ntiv cov zij muv puag sai hab muaj mov muv xyaw ces cov zij thiaj muaj muaj txog hab thaum kws luag saaj tes qeeb qeeb mov muv li no luag tsis tshua nyam no yom. Nyob ua kaus tuaj cov zij kws muaj muaj zij hlo xwb. Es thaum kws peb tsu tau no peb lim huv si hab na yom. Muab cov ko lim kaus cov zij no mus huv tag ces li mas muab cov hub lim. Li mas muab cov txo hub ko lim na yom. Tes no tsis muaj tsis teeg kuv saib kuv kaus tau ib nyaav zog es nws to koj los na. Ntawm lub kaum ko no yom, muab kaus tau ib nyaav zog ces nws to li no lawm. Yeej nchis nchus kom cov zij nrug tag zog. Cov zij no txheej nrug ntag li, peb tsis muaj thoob kuais, tsis muaj thoob ua tsam nyab laj ua no ces peb cia li kaus li no xwb na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. No muaj ob daim hab no yom. Saib kuv kom ob daim no, ob daim no ntus zoo tshaj plaws. Muaj daim no ces muaj tswv twg muaj daim tsis muaj, daj daj yog nam laug na. Daim no yog nam tshab, cov nam tshab tshab dawb dawb no ces cov nam tshab, cov mus ntxiv laug laug lab pliv ces cov nam laug. Muab kom li no rau kuv xwb kom tshuav sab ntawm no, kom sab ntawm no rau kuv hab na yom. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, mej ob hnub nyuam qhuav twb tsis tau tau lub hlis no kuv muaj ib zag, thaum no twb rov qab muaj zag hab las no yom. Tej xyoo kws muaj muaj zij zoo ces tsis ntev muaj zag tsis ntev muaj zag li na. Ces txawm tas peb ua, peb tsis txawj ua lag luam los peb yus tej no tau daim xov daim xwb no yom ib tsoom phooj ywg sawv daws. Mej tig tig nyam no ces koj tsij lug yug kom ntau no na. Yug kom ntau txawm tas muag zij mus tsis tau npaum twg los nws yeej nqi suab muag sab dua muag pob kws hab nplej thiab no yom. Hab yog yaam kws ua tsis txug sav hlo no yom. Peb yug muv ces peb ua sib sib xwb na yom, yug muv ne. Ces mej tig tig xeev, xeev yuav muv los kuv kuj muaj muv muag hab no na. Muag muv tej huam, ua thawj muv tej huam muag no na yom. Muag muv hab muag zij hab ua thawj tej huam muag hab qha yug tej huam no na yom. Hov ntawm kuv tus YouTube no kuv twb tso ntau ntau zaaj qha yug qha ua thawj qha txhua qhov txhua li na. Tab sis cov kws tsis tau ua dua hab kws tsis tau txawj ua li no ces kuv ua xeev rau mej los tau no yom. Tab sis yog ua thawj muv no ces thaum xeev no ces muaj ntsis nyuaj nyuaj li no na, ntshe tsam coj tuaj txug los tuag li no yom. meej kaum txheej no. Daim no tsis muaj tsawg tug lawm, cov kws tsis muaj tsawg tug pib meej meej kaum li no los yeej tau hov no na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Vim tas nws hu nruab nrab ko nws muv yeej lug muv ib daim zus nruab nrab ko lawm hab no yom. Tab sis pib meej meej kaum tsis tau tau xwb na. Tau lawm, tog nci nchu ko ne, cov zaub nrug tag huv rua peb mas coj tso rau huv xwb mus na yom. Rov muab ob daim lug tshab hab lug. Seb cov kws tus thawj hluas no ces nteg qe, nteg tob txhaj nteg hlo taag daim nam ko ib huam no ib tsoom phooj ywg sawv daws mej saib, nteg qe zoo tshaaj plawg no yom. Ib huam nyuag foob ncauj tuab txhaj li no na. Ces yog tas cov thawj muv kws tsi tshua, cov kws muaj zaub laug laug lawm nteg qe tshua zoo no ces peb tsum tau muab tus thawj ko hloov taag no yom, peb rov ua rau tus tshab cov tso rau peb xub muv kom nws nteg qe zoo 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 li no, nws txhaj vaam zoo no na. Peb tsi faam tus thawj ko, pheej cia tus thawj ko laug laug heev no ces tus thawj ko nteg qe tsi tshua zoo li lawm no yom. Qhov no no yom, tsi muaj tswv twg nws ntuag koj no na. Koj tsi muaj tswv twg no ua cas ntuag koj lawm. Maj mam kaus ces tau xwb no ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Maj mam kaus ces loj xwb no yom. Nws tso no ces peb rhu rag hle txheej sau los tau no yom, txheej zwb ko twb tau no yom, vim tas nws huv qab muaj peb txuj xwb hlo tua cov nyuam ko no ces cov nyuam ko tsi ntuag li no no yom. Thaum peb kaus tag no ces nws tib nrug nrug huv, kua nrug ntag huv ces leej twg tog taag li no na. Rov qab muab dua nam tshab no lug kaus rau huv. Ob nub no thiaj tsi tshua tau muaj na, tus thaum kws muaj zwb ces tej nam tseem zwb do hlo no yom. Ob nub no tsi tshua tau muaj zwb heev vim ces muaj ib mi qau mi qau saum hauv li, tab peb yus ntau ntau xub ces peb muab hlo ib zag, ib zub ib ntxwm xub ntxwm ces peb twb tsu nyuag tau plaub tsab liam nqi hab lawm no yom. Peb tsu ib zag peb muab ib zag twb tau plaub tsab liam hab lawm. Ces kuv cov zwb mus no kuv muab ib liam 20 vaam no na, 200 txheeb no yom. Ces txawm tas muag kuim me ntsis los tseem zwb xwb ces tus twg xav yuav yuav, tsis yuav lawm nws nyob nws. Tog txug thaum kws tsis tshua muaj kuv mam coj rov mus dua no na. Tsu taag lauj. Ces ib tsoom phooj ywg sawv daws, muaj ib txhaj pheej ntshe ntshe tas yus xav tiv tsis huv ces cia kuv muab lub neej no looj kuv mam tsu no yom. Muab qhwv kuv txhais tes li no no yom. Lub neej no yog lub huv si li na. Lub neej no lub kws muab ntawm ko lug xwb na yom. Mej saib os, thaum kws kuv muab neej qhwv tes li no no ces kuv mam li muab cov phua huv ko tsu taag lim huv si na yom. Muab tsu taag lim huv si, tshuav txhais tes sab tod, yuav qhwv lub txhais tes sab tod na yom. Mej saib no na, kuv muab txhais tes looj sa yib huam du lug na yom. Muab txhais tes huam looj sa yib huam du lug, peb mam li yos cov phua ko kuv huv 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 xwb na. Cov neej ko ib huam cov kws muab huv huv xwb na yom, ces peb nyim li no, kuv yuav phua ko txeej taag peb mam tsu li no kom cov phua huv ko muab yos huv si na yom. Ces peb ua huv huv li no xwb na, peb coj lim no yom. Ces kuv txeeb kuas ntev ntev li no ces leej leej twg ua li ces kuv muab txav ib txuas ib txuas li na. Tsu tau taag ces tseem no lug lim na yom. Muab daim ko tso rau hauv lub lim dej no lim kom, muab daim ko lim kom cov ntsej muag huv si, kom nws txhob txhob muaj cov phuam mus rau hauv lub tais no yom. Daim ko yog ib daim tau qhov mos mos ces peb muab daim nyuam ko lim xwb na. Muab daim nyuam ko lim kom huv huv, cov ntsej muag huv huv heev li no yom. Lim tau taag lauj. Tsam no lim tau taag ces tau li no xwb na, tau tsib tsaig na yom. Tau tej tsaig huv huv li no xwb na yom. Ces ua tau li no ces foom peb sawv daws noj qab nyob zoo, peb mam rov sib ntsib dua lwm zaus. Tsam no ces peb tsu ntsej muag taag lawm na, tij liam tij liam li no peb tsu, thaum peb ua ntej peb tsu no ces peb muab cov tsaig ko yaug dua lawm ob peb hnub ua ntej no yom. Yaug dua, peb muab yaug huv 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 kom nws txhob tsw npias hab. Peb muab coj zaj tshav ntuj kom qhuav qhuav cov fwm huv qhuav du dab, peb mam coj tsu zib du dab, cov khaam tej, cov kws lim ntsej muag tej, cov khoom hab lauj kaub tej ko ib huam twb ua qhuav qhuav dej na yom. Ua qhuav dej peb lim tso rau huv, thaum kws peb muag tsis muaj neeg yuav no ces nws nyob nws nws ho tsis puag na yom. Thov sawv daws noj qab nyob zoo, peb mam rov sib ntsib dua.